Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Акуриозтә жәабжьқәа. Бразилиа Амазон аҳҭнықалақь Манаус аҿы аперун хылҵшьҭра иаҵанакуа 2 шықәса зхыҵуа индиатәи аӡӷаб ахшара длоуит. Ҿыц ииз аӡӷаб 2 килаки 110 грамми дыҟоуп, лоура 42 сантиметра. Зааӡа ахшароура шыҟалазгьы, ани ахшареи рҭагылазаашьа хар амамкәа иҟоуп. Аӡӷаб ахәшәтәырҭаҿ мшаԥымзаз днаргеит. Уи аҳақьымцәа, аҭҵааҩцәа машәырны илықәшәеит ақыҭаҿы. Усҟан уи ашыӡ лыхьын, дычмазаҩын. Аҳақьымцәа ҽеила ианлыхәаԥш, еилыркааит уи апневмониа, ашьа маҷра шлымаз. Аӡӷаб аҳақьым дызлазҵаауаз акгьы лаҳаӡомызт, ллымҳақәа атыҩшша рҭалан иҟазаарын. Лцәалтәымра атәы анеилыркаа, аҳақьымцәа џьшьатәыс ироуит. Мызкала згәабзиара зауз аӡӷаб илыхшази лареи рқыҭахь ихынҳәраны иҟоуп. Аполициа абри аамҭазы еилыркаараны иҟоуп аӡӷаб амш лыларго, мамзаргьы дыҟоу иҩыза хәыҷы изакәану лаб. Еиду Америкатәи Аштатқәа рҳәынҭқарра Ахадара аконсультант Жозеф Колан ухаҿы иузаамго аус илшеит. Хаҭала уи иҭиҵааит афедералтә биуро амаӡа акомпиутертә кселаҿы. Абри аусбарҭа 38 000-ҩык аусзуҩцәа рпароль ԥиҽит. Абри азы Колан ихы иаирхәеит изакәантәу апрограммақәа, урҭ хәыда-ԥсада иуԥшаар алшоит аинтернет аҿы. Колан иара убас афедералтә биуро адиректор Роберт Миуллер ипароли аконтрԥшыхәратә ашаҳаҭцәа рыхьчаратә апрограммақәа рымаӡатә материалқәа рҟынӡагьы анеира илшеит. Колан ихарара аус анышьақәырӷәӷәаха аамҭаз, уи усҟан 18 мзы аҭакра ауп иқәшәо. Аӡбарҭатә процесс аҿы ахакер иазгәеиҭеит иара ас еиԥш ихымҩаԥгара мзызс ишамаз аҳәынҭқарра анапхгара агәра дыргара, акомпиутертә шәарҭадара азҵаара аӡбарҭа хымԥада ишаҭаху асистема ҿыцқәа рықәыргылара. Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа. Хәажәарԥыс. Ахаҵамԥҳәыс ҳәа изышьҭаз Гәында ԥшӡа ҿаҭахьыс илыман, исақәԥан сказыжьуа ида уаҩы сицымцара ҳәа. Мрагылара инаркны мраҭашәаранӡа аԥҳәызба ссир Гәында ԥшӡа лҳәара иашьҭан иреиӷьыз арԥарцәа, лҳәараз иааилак иралҳәон лҿаҭахьаз еиԥшраз. Арк иреиуаз ахьырԥар аттаҳәа иааиуан лара лҿы. Аҿаҭахь анрарҳәалак, бӷарҵахьы илақәԥон, аха Гәында илиааиуаз ахаҵа иԥшаара мариамызт, икаҟьҟьа икалыжьуан. Дызиааины инкалыжьыз дырмеигӡакәа ахьымӡӷ длыргон, рлымҳа аҿацәқәа хыссаны инаган, Нарҭаа рашҭа ду иакәыршаз агәараҿы еиварԥыхха аҵәҩанқәа ирхалыркьакьон, мамзаргьы ахҵарақәа рынҵаны иоулыжьуан. Гәында абас 99-ҩык ирзылухьан еиԥш аан, Хәажәарԥыс захьӡыз хаҵа ӷәӷәак дыҟан, лыӡбахә еиҳан, мраҭашәарахьынтә дахан дааит лҳәаразы. Уаҟәыҵындаз, иулшагәышьарым, сара сҿаҭахь зеиԥшроу абасоуп, уи иахылҿиаазгьы зеиԥшроу, Нарҭаа ргәарахь унаԥшыр иубап, лҳәан, Хәажәарԥысгьы иалҳәеит Гәында дызхымԥоз лҿаҭахь зеиԥшраз. Егьа ус иҟазаргьы сара схаҵоуп ҳәа адәы сықәуп, быӡбахә саҳан, хара дгьылк аҟынтә сааит абранӡа, ԥҳәыск лзы сымч иалымдакәа шьҭахьҟа схынҳәып ҳәа сыҟам, бҩызара сызныҟәгаргьы ббап, иҟалозар бааи ҳаиқәԥап ҳәа даақәгылт Хәажәарԥыс ахаҵа. Иумуӡозар, нас ибзиоуп, аха еиҭа уасҳәахуеит, иудыруазааит, суиааин ункасыжь, аҿаасҭа унысымҵо џьумшьан, умбои анҭ аҵәҩанқәа ирхарԥоу роуп, 99-ҩык абас рзызухьеит, 100-ҩык рзы аӡә дагуп, лҳәан, Гәында деиҭалырԥшын, ауаа рлымҳақәа зхаркьакьаз 99 ҵәҩангьы неилырбеит. Аха Хәажәарԥыс иара уамак иакәзаарын, урҭқәа рыгәра мкыкәа днеин дналҿагылт. Иааины аҩыџьагь бӷарҵахьы еиқәԥо иалагеит. Еиқәԥо, еиқәԥо мацара еидшылан, шьарда аамҭа еиқәԥауан. Рҳақь-ԥсықь заахаз ашәаԥыџьаԥ ишьҭаианы ихырхәон. Адәы шкәаӷьыз ахи аҵыхәеи зегь цәнырҵәеит, рышьҭыбжь адгьыл арҵысуан, амра ҭгылан ирзыԥшуан. Уи аамҭаз ҭынчра лымамызт Саҭанеи Гәашьагьы, лгәы еибафо днеиҩеиуан. Аҵыхәтәаны Хәажәырԥыс имч зегьы ааизиркәкәан, аԥырҳәа Гәында дымҩанҵо иҿааихеит. Дҩышьҭыԥаан дырҵәиҵәиуа, дырҵәиҵәиуа ашҭа ду дааҭалеит, нас ихы дакәыхшан, зыԥсы ҭаҵаны, аӡәымзар-аӡә адгьыл измырбацыз афырԥҳәыс деизҟьа длаган дылкаижьит. Усҟак иазаауазеи, диааит Хәажәырԥыс, ажәабжь духеит ари, аӡбахә иаразнак хара ицеит, ныҳәахеит Нарҭаа рҿы. Егьыраанаҳҳәахьазаргьы уажәшьҭа ҳаҳәшьа лҩызара ныҟәызгаша амаҳә дҳауит рҳәон дара. Дгәырӷьеит Саҭанеи Гәашьагьы, сыԥҳа шьҭа хаҵа длоут лҳәан, даара гәахәас иҟалҵеит Гәында лаҵахара. Уи сыԥҳа илықәнагахаша хаҵа данлоуа ҳәа, цәк ҷыдала ичахны илыман, илкажьны илшьын, чара луит. Уаҩ знап имоуаз аԥҳәызба, Нарҭаа дуқәа раҳәшьазаҵә Гәында ԥшӡа хатә ԥҳәыс ҳәа дҳәаны, даартәаны Хәажәырԥыс ихылԥа аҵыс дҭахәмаруа, дхынҳәны илықәыршәны аҩныҟа дцеит. Лашьцәа хыларгьы ҳашьҭа, знык даагандаз лашҭа, знык ддәылҵ ашҭа ҳдыӡыр, адеда шәашьҭыҵып, ламура душуама, лабҿыхар ҳаишьуама, ҳабацо иаҳаҵихыр, хьымӡӷыла даҳамихыр, уарада, гәырӷьа, гәырӷьа чара, уарада, уахатәи ачара. Аԥенџьыр дкылԥеит ҳҭаца, ҳныҵыҵит абарҵа, ҳанынаскьа ҳхьаԥшит, радеда шәаҳхамышҭит, шьыжьнаҵлан дыҳәҳәома, ажәа хьанҭа лҳәома, мап ҽырцәа ҟалҵазаап, хәыҷӡак имаӡазаап, уарада, гәырӷьа, гәырӷьа чара, уарада, уахатәи ачара. Лашьцәа хыларгьы ҳашьҭа, знык даагандаз лашҭа, знык ддәылҵ ашҭа ҳдыӡыр, адеда шәашьҭыҵып, ламура душуама, лабҿыхар ҳаишьуама, ҳабацо иаҳаҵихыр, хьымӡӷыла даҳамихыр, уарада, гәырӷьа, гәырӷьа чара, уарада, уахатәи ачара, уарада, гәырӷьа, гәырӷьа чара, уарада, уахатәи ачара. Еицырдыруа ауаа рыԥсҭазаара аҟынтә. 16-ҩык ахәыҷқәа иреиҳабыз Колумбиатәи апрозаик, ажурналист Габриел Хосе Гарсиа Маркес диит Колумбиа ақалақь хәыҷы Аркатака аҿы абананқәа рбаӷәаза Карибтәи амшын аҿықәан. Иаб зуалафахәы маҷыз телеграфистын. Габриел даныхәыҷыз уи иаб, иԥҳәыси иареи даҽа қалақьк ахь ииасит, Габриел иан лҭаацәа ааӡара ҳәа дрызааныжьны. Маркес еиҳа ианду дылзааигәан, уи изеиҭалҳәон алегендақәа, амифқәа, анаҩсан уи иԥҵамҭақәа рҿы урҭ ҵаҵӷәыс иҟалеит. Иабду атәанчарахь иҟаз полковникын, Емоти Зеҭи еиҳәон нҵәара зқәымыз Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкыз ажәабжьқәа. Сабду сара ацирк акино рахь сигалон, уи аҭоурыхи аиашеи сара дҳәалагас исымаз иара иакәын ҳәа игәалаиршәоит ашәҟәыҩҩы. Иабду 1936 шықәсазы иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Маркес ԥыҭраамҭак аҵара иҵон Барранкилье, нас диасит ақалақь Зипакиреахь, уа уи иоуит адиплом Америкатәи аколлеџь аҟара ахәшьара змаз. Колумбиатәи ауниверситет аиуристтә факультет Маркес дҭалеит 1947 шықәсазы. Убри ашықәсазы агазеҭ «Наблюдатель» зыхьӡу аҿы икьыԥхьхеит раԥхьатәи иповест «Ахԥатәи мапкра». Анаҩсантәи фышықәса рыҩнуҵҟала абри агазеҭ аҿы икьыԥхьхеит Маркес иажәабжьқәа 12 инареиҳаны. 1948 шықәсазы уи Картахенаҟа диасит иуристтә ҵара ацҵаразы. Уа уи репортиорсгьы аусура далагеит, напхгара азиуан арубрика «Жираф». 1954 шықәсазы Маркес ҩаԥхьа ақалақь Боготахь диасуеит, агазеҭ «Наблюдатель» аҿы репортиорс аусура далагоит. Апрозаик нагӡа иаҳасабала Маркес дцәырҵуеит 1955 шықәсазы аповест «Палая листва» ала. Агазеҭ аҿы икьыԥхьуеит 14 статиа амшынтә ԥсҭазаара иазкны. Ари астатиақәа рызкын Колумбиа артә ӷбақәа рыла аконтрабанда амҩаԥгара. Арҭ астатиақәа убри аамҭазы убри аҩыза аскандал ҟарҵеит агазеҭ зынӡа аркраҟынӡа. Маркесгьы усурада уалафахәыда даақәхеит. 1958 шықәсазы Маркес ԥҳәыс Мерседес Барча дааигоит. Урҭ ҩыџьа ахшара роуит, аҩыџьагь аҷкәынцәа, Родригои Гонсалеси. 1961 шықәсазы уи Мехико диасуеит. Уа иаԥиҵеит аповест «Аполковник аӡәгьы ашәҟәы изиҩӡом». Шықәсык ашьҭахь иҭыҵит иажәабжьқәа реизга «Мама Гранде лыԥсыжра». Аха акоммерциатә хьӡы Маркес изаанагеит 1967 шықәсазы иҭыҵыз ироман «Сто лет одиночества» зыхьӡу. Анаҩсантәи ироман «Осень патриарха» ҭыҵит 1975 шықәсазы. Ахԥатәи ароман «Хроника объявленной смерти» ҭыҵит 1981 шықәсазы. Ари ароман ҿыц форма ҿыцла иҩу акоуп. Абри ароман анҭыҵ шықәсык ашьҭахь Маркес иоуит Нобель ихьӡ зху апремиа алитература аганахьала ироманқәеи иажәабжьқәеи рзы. Ашәҟәыҩҩы иара иазгәеиҭон ирҿиараҿы акыр нырра шыҟаиҵаз ашәҟәыҩҩы Фолкнер. Шьоук акритикцәа иазгәарҭон Маркес изы анырра шыҟарҵаз еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа дуқәа Џон Дос Пасос, Вирџьиниа Вульф, Альбер Камиу, Ернест Хемингуеи реиԥш иҟақәаз. Ароман «Хроника объявленной смерти» арецензиа зыҟаҵо акритик Билл Баффорд иҩуан, ари ароман автор ҳәарада иреиӷьӡақәоу амагиатә политикатә ҳаамҭазтәи роман иҩуп ҳәа. Уи ишәҟәқәа ирылԥхоит аирониеи агәыӷреи, ауаҩытәыҩсатә аԥсара зыҭрақәӡам ҳәа азгәеиҭоит Џьорџь Макмари имонографиа Габриел Гарсиа Маркес аҿгьы. Аԥсны азыҳәан ахақәиҭра зажәылар ахь ҳамҩа цоит, адауаԥшқәа еивагылан, агәымшәақәа ԥхьаҟа ицоит. Ашәеицаҳҳәап, аҩызцәа, агәышьҭыхга иааирашәа, шәнеибац ԥхьаҟа, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ашәеицаҳҳәап, аҩызцәа, агәышьҭыхга иааирашәа, шәнеибац ԥхьаҟа, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Аӷа дҳақәлеит иҽҳазкыҵәҟьан, ихаԥыц ҟәаҟәала ихны, дахьымӡакәа игәҭакыҵәҟьа дыԥхаҳарсит ҳаԥҵаны. Ашәеицаҳҳәап, аҩызцәа, агәышьҭыхга иааирашәа, шәнеи. шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ашәа еицаҳҳәап, аҩызцәа, агәышьҭыхга аиааирашәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ахәымгақәа иақәыркыз шьыбжьанӡа ҳтәыла ргарц, аха ирзымдырт шьыбжьанӡа аԥсуа шиакәыз шьа зухьаз. Ашәа еицаҳҳәап, аҩызцәа, агәышьҭыхга аиааирашәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ашәа еицаҳҳәап, аҩызцәа, агәышьҭыхга аиааирашәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Амедицина. Аҳәса ԥшӡақәа рыҟазаара ахацәа рзы аҵарауаа анаукатә ҵаҵӷәы азырԥшаауа иалагеит. Урҭ ирылшеит амзы зеилкаара, аҳәса хазынақәа, аҳәса лымкаахқәа ахацәа рҿы иаҳа аԥыжәара зрымоу. Аԥшӡақәа, агәыҳәԥы ҳаракқәа змоу, зӡарақәа хышәашәа иҟақәоу, ирымазаап иаҳараку арепродуктивтә потенциал, даҽакала уҳәозар, урҭ ирацәаны иаамҭаны ахшараура рылшозаап. Абиологцәа акрааҵуеит ишьақәдырӷәӷәоижьҭеи аԥшӡара идеалқәа ус баша ишцәырымҵыз, уи иабзоураны ауаа дара рпартниорцәа алырхуан, иаҳа згәы бзиоу иӷьацараны иҟақәаз. Акьанџьа Барбигьы аҳәса рыԥшӡара исимволны иамоуп абиологиатә ҵаҵӷәы ҳәа азгәеиҭоит аҭҵаарақәа рнапхгаҩы Гражина Иасенска, Иагеллонтәи ауниверситет аусуҩ, ақалақь Краковынтәи. Аҵарауаа Польшатәи, Американтә, Норвегиантә ирыӡбеит еилыркаарц иҟоу иҟаму аидҳәалара афизикатә уаа рҟазшьақәеи урҭ ирацәаны рыхшарауреи. Убри иазкны урҭ аҵарауаа иргеит алеижьақәа рыхкы 119-ҩык Польшатәи аҳәсақәа 24 шықәса инаркны 37 шықәсанӡа зхыҵуаз рҟынтәи аменструалтә цикл аамҭазы. Нас иршәеит уа иалаз ҩ-гормонк, естрадиоли прогестерони. Аҳәсақәа иахьатәи аамҭа излаҵанакуа ала, аидеалтә фигурақәа змаз естрадиол уи аԥҳәыс лцәа лтәымкәа аҟалара иацхраауеит. Рлеижьақәа рҿы 26-37 рыла еиҳаны ирылан егьырҭ аҳәсақәа раасҭа. Абри ала еилкаахеит аӡӷабцәа зоура кахәхәа иҟоу, насгьы згәыԥҳәқәа дуны иҟоу хынтә рыла еиҳаны ашанс рымоуп амгәадухаразы уи иаҵанакуа амшқәа раан. Смырфын бырса сгәаҵаха. Шьоҭа Ҷкадуа. Х-сааҭк дыҵәыуан. Иааилшазеи уҳәароузеи схәыҷы? Илацәа нҭаауаны ашә аӡәы даст. Шьапынҵа сықәгылан снеин ашьшьыҳәа ацаԥха ааҷысыршәит, нас уҩнал сҳәан ҳәа сжьы аахысхын, ашә иалагылаз ахаҵа баба атапанча сгәы иаҵеикит. Ҿумҭын, уҭахума уԥсҭазаара ақәҵа, мап анакәха аԥара ҿаиҭит. Сы, убжьы умырдун, абааԥсы, схәыҷы дыцәоуп. Сы ҳәа сазҳәаша уара уоуп, уалага унеины аԥара цәырга, зынӡа иаақәсықәиргӡеит. Сы, суҳәоит, умҟаан, умцәажәан, аԥара жәома, схәыҷы х-сааҭк ҷаиха ҟамҵӡакәан аҳәҳәара даҿын. Дзырҳәоз ухәыҷы? Ибжьы маҷк аалаирҟәны дҵааит. Иан усура дыҟан, сара соуп ахәыҷы идтәалоу, лара аҩны дааныжьны усура уара уцаны, лара лоуп амаҵура иалоу, сара самырххьеит. Узамырхи? Умҳәан суҳәоит, мамзар еиҭа дыҷыхыр ҳәа иахьа сацәшәоит. Аиаха узамырхи, аԥшәма сигәамԥхеит, сеидру сзамихыз рыҟазшьақәа умдыруеи? Ах, урҭ аҟазшьақәа, даарҟымҿрымит. Сымшәан, ашьшьыҳәа усцәажәалоит, аха сызааиз ухаумыршҭын, сара сузыԥшуп. Аа, уажәыҵәҟьа амала утапанча наҟ иааҵәахны сара суаҩцәгьаӡам, сҳәан, снеины ашкаԥ заҵәы ашә аартны сынҭалт. Семдеит, семдеит, аха аҟәрышьгьы сзымԥшааит. Уҽаудумырхалан, умаанақәа здыруеит, суеигӡо џьумшьан, дазҵааит иара. Гәык-ԥсык ала аимдара саҿуп, уара умсааит, аха иабаҟоу, акагьы сымбеит. Аҳ, иаасгәалашәазеи, хмаркак заҵәык ракәзаап иҳамаз, урҭ иацы иаафеит. Уара ахәыҷы даарҵыслеи, сара уажәыҵәҟьа агәылацәа рҿы маҷк ԥсахны иузаазгап. Агәылацәа рҿы сара снеиуеит, аҩны иҟоу иԥшаа. Убжьы умырдун, суҳәоит, умбои, ахәыҷы аҳәыҵмыҵра далагеит. Аиаха, ихьызеи уара абри ахәыҷы, уаҳа цәашәа имаӡами? Сыҳәа схы ааҭуҟьеит. Сара сӷьычуп, ауаа сшәуеит, умбои атапанча ахыску, арахь уара узыцәшәо сара сакәӡам, ухәыҷы иоуп. Даба, ҳаихәаԥшып, иԥхацәаны дилаҳәазар. Мап, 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 абри иубо ачыт мацара ауп ишәу. Иҿоуҵеит данурцәа аламҭалазы. Акапуста рҵәы исҭан, аха имфеит, афатә еилихуеит. Ари асаби акапуста рҵәы изфома? Ақашь иҿоуҵар акәын. Нас данааԥшуа ахш иҿоуҵалар акәын, мамзаргьы ачаи иужәлар. Ашьшьыҳәа дцәажәоит. Аха иабаҟоу, ухаҵкы, ақашьи ахши ачаи ҳамаӡами, урҭ абзиарагьы ҟаларын. Ҳәара аҭахума, ахәыҷы думоуп, ахәыҷы ныҟәгашьа уздырӡом, абар уажәы 10 маркак абна аҩнык аҿы сахьнеиз хаҵак леишәацәгьак ицәызгеит, ахәыҷы ифаша аахә. Мап, мап, ухаҵкы, сҳәеит сара, са тапанча аакылирҳәеит, асаби дурҿыхоит, ԥшьаала ашә аартны ишьапынҵа дықәгыланы дындәылҵит. Сгәылацәа рышә днадгылт. Сара сышә аасыркын, акылҳара скылыԥшын сзиԥшуан. Сгәылацәа ашә аадыртит, аӷьычҩы дыҩналт, аха сара сшәаӡом, уаагьы асаби дрымоуп. Заҟа ибзиоузеи, заҟа иҭынчроузеи аӷарцәа инеигәылацәоу, насгьы урҭ асаби ирымоу. Нанца исҳәо абырҳа, хьымӡӷуп жәларык рҭыԥҳа, дарбан шьҭрадоу ибгәаԥхаз, нан, ибаҳәахьоу уаазырҳа. О, уарада, уарада, ишԥазури, дысгәаԥхоит, башоуп ирҳәо, са стәы сҳәоит, ишԥазури, дысгәаԥхоит. Бабгьы исеиҳәеит, бибаӡом, урҭқәа бдыруеит, ичҳаӡом, башьцәа ракәзар ирызҳәаӡом, аха маҳәыс дыргәаԥхом. О, уарада, уарада, ишԥалури, дылгәаԥхоит, башоуп ирҳәо, лылтәы лҳәоит, ишԥалури, дылгәаԥхоит. Зегьы сарҳәо жәанакоуп, ибгәаԥхада беилагоуп, иоура кьаҿуп, иԥшра цәгьоуп, ҟазшьалагьы дыхԥароуп. О, уарада, уарада, ишԥалури, дылгәаԥхоит, башоуп ирҳәо, лылтәы лҳәоит. сышбылуа, иџьасшьоит ирҳәо ахь-саҳауа, зегь башаӡа шәгәы сзынхоит, ишԥазури, дысгәаԥхоит, ишәҳәо иашоуп, агәра згоит, аха усгьы дысгәаԥхоит. Уарада, уарада, ишԥалури, дыгәаԥхоит, башоуп ирҳәо лылтәы лҳәоит, ишԥалури, дыгәаԥхоит. Уарада, уарада, ишԥалури, дыгәаԥхоит, уарада, уарада, ишԥалури, дыгәаԥхоит, уарада, уарада, ишԥалури, дыгәаԥхоит, уарада, уарада, ишԥалури, дыгәаԥхоит, ишԥалури, дыгәаԥхоит, ишԥалури, дыгәаԥхоит, ишԥалури, дыгәаԥхоит, ишԥалури, дыгәаԥхоит. Ҳаицәажәап аԥсышәала. მეათე გაკვეთილი. 10-ტი აუროკ. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. საზეპირო ფრაზები. Аԥсуа. აფხაზი. Сара саԥсыуоуп. მე აფხაზი ვარ. Аԥсны. აფხაზეთი. Сара саԥсыуоуп, Аԥсны сынхоит. მე აფხაზი ვარ, ვცხოვრობ აფხაზეთში. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Сара абарҵаҿ сгылоуп. მე აივანზე ვდგავარ. Ахәыҷқәа адәахьы итәоуп. ბავშვები ეზოში სხედან. Асаби дыцәоуп. ჩვილს ძინავს. Иара дфырхаҵоуп. ის ვაჟკაცია. Сара аҵәа сҭахуп. მე მინდა ვაშლი. Лара дҟәышуп. ის ჭკვიანია, მდედრობითი. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Аҭаалым, ашәҵара, акрыфара, аӡәӡәара, аҿы, анапы. ჩემი დილა. Сара сышьыжь. Сара асааҭ 8 рзы сгылоит, аҭаалым ҟасҵоит, сҿи снапи сыӡәӡәоит, сымаҭәақәа сшәысҵоит, акрысфоит, нас ауниверситет ахь сцоит. ლექსიკონი. Ажәар. Агылара. ადგომა. Аҟаҵара. კეთება. Аҟазаара. ყოფნა. Ацәара. ძილი. Амазаара. ქონა. Аҟәыш. ჭკვიანი. Афырхаҵа. ვაჟკაცი. Аԥшра. ყურება. ხედი. Ашәҵара. ჩაცმა. Абарҵа. აივანი. Асаби. ჩვილი. Уажәы. ახლა. Асааҭ. საათი. 8. 8. Аҭаалым. ვარჯიში, მოთელვა. Анапы. ხელი. Аӡәӡәара. რეცხვა, დაბანა. Акрыфара. ჭამა. Умҩа снықәлеит сҽыжәлан, аҳаҳаи, сҽыкәадыруп. Ахраҿ аҩа срылсуа снаскьалап, ашәакгьы акаҩҳәа исҳәап. Риҵа сгәаҵаха, Риҵа, Риҵа, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа блахкыга. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа сгәаҵаԥха. Умҩа сықәуп, сықәуп, аҳаҳаи, ашьха ӡышқәа срылҟьазоит. Знык ухә иалара сынҭаԥшыр, Анцәа илаԥш хазыҭо. Риҵа сгәаҵаха, Риҵа, Риҵа, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа блахкыга. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа сгәаҵаԥха. Асакара снықәлеит сыццакуа, сҿы сыҵахәмаруа ицоит. Знык уабеиужь дук аҿ снатәар, аԥхаҵаҳәа исҳәоит сҟамчы.